So Nabi sallallahu alaihi wasallam, igira a miyakasipog na miyakatalingoma giya Ramadan, na pphakatadm iyan so manga sahabat iyan. "Qad ja'akum shahru Ramadan, shahrun mubarak." Hay manga sahabat akn, sabnsabnar a miyakatalingoma rkano imanto so olanolan a babarakatn, bisita a babarakatn. Pphakatadmn o Nabi sallallahu alaihi wasallam so manga sahabat iyan. Oriyan iyan na iniropa iyan so sabaad ko manga kalbi iyan a giyangkaya bolan a Ramadan. Na sktano dn imanto. Miyaona dn so katawi tano ron a so manga sahaba, lalayon tano pkneg a nem olan a di kapakatalingoma bolan a Ramadan, na masisingan ago mandingandingan iran dn. A oba siran on bo kisampay. Nem olan pn a kerangan iyo man. Nem olan a di kapakatalingoma bolan a Ramadan, na tito iran ko di mandingandingan, masingan a ba siran on bo kisampay. Antonaa i kewaro o ngangn? Kagiya sasabotn iran, manga kaka akn, so kalbihan, kamapiyaan a mapapadalm sii ko bolan a Ramadan. Na so sabaad tabiya na, subhanallah. Igira a kiyatokawan iyan a magaan so Ramadan na kagiya sabap ko kalobay o paratiyaya na tig iyan a katii pman so kapagongos. Tabiya o tabiya. Kawaw o kapagongos. Kagiya bo a kasasabotan iyan ko bolan a Ramadan na kitaplk ko kakan ago kainom. Kaprasarasay sa kapagongos, odi na giraw man iyan. Di niyan sasabotn, mas maolad a ongangn a mapapadalm sii ko bolan a Ramadan. A kinanglan na raotn ago sabotn tano, maknal tano. Ino oto? Kagiya maada sa ginawa tano. Datar o di tano gegedamn so manga kamapiyaan, kalbihan a mapapadalm sii ko bolan a Ramadan. Di tano sasabotn. Na o sabotn tano na subhanallah. Di so mala a prasarasayan tano, pnagontaman tano sii ko kapagamal. Na aloyn tano so sabaad, sabaad bn kagiya makampat a giyangkaya oras. Na pngaloyn tano so sabaad a manga okit o manga salaf a ladiyawan, iringa sii ko kanggalbk sa mapiya. Tanodan tano a giyangkaya olan, olan a Ramadan, na bitowan sa shahrul khairat. Shahrun mubarak, shahrul khairat. Antonaa i maana oto? Olan-olan a babarakatn. Na katawan tano i baraka, mubarak. Kapapadalman sa madakl a kamapiyaan, khairat. Maana, tindo so Allah subhanahu wa ta'ala giyangkaya bolan a Ramadan a inisenggay niyan, piyakalbi niyan ko pd a manga masa. Aya maana niyan na giyangkaya bolan a Ramadan sii ko sold a 29, 30, odi na 30 na kapapadalman sa pitimbarangan a manga kalbihan, kamapiyaan. Na aya mala na so di ron di mapagamal, di ron di manggalbk a manga simbaan na tito ko di takpn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya miyaaloy sa hadith na di takpn o Allah taman sa 700, illa sawm, tig o Allah. Sii ko hadith, inonta bo so kapamowasa ko bolan a Ramadan ka so bo so Allah i lbi a mataw ron ko kala iyan i balas. Giyoto i maana oto. A kalbihan a giyangkaya bolan a Ramadan na tito dn ko di takpn so manga amal. Langon a amal, langon a mapiya a galbk. Katharo sa mapiya, kapanasbik, kapamatiya sa Qur'an, kapanadka, kapamowasa, kasambayang, paralo antaa ka sunnah. Apiya antonaa a maito, apiya antonaa a galbk, apiya mlk bo a galbk na di takpn, man miyakalala i kipantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i kababaloy a giyangkaya bolan a Ramadan a shahrun mubarak. Di takpn so manga amal. Ba niyo di kailay opama ko season o manga onga, masa a di kapagonga o ibarat niya mangga, odi na bayabas. Na miyakadakdakl so onga sa giyangkoto a masa. Na datar mambo giyangkaya bolan a Ramadan a bitowan sa shahrul khairat. Na kinanglan di tano di kapamakotan. Di tano di manggedageda a ba rktano pkalpas, pkaipos a giyangkaya Ramadan a da a miyanggalbk tano a manga simba. Na aya pn o ba so paliyogat na da dn di pmowasa na o di pnambayang. Tabiya opama, subhanallah. Tito a kiyawiswisan so taw a somiyagad on so bolan a Ramadan na da niyan dn kapamakoti sa manga pimiyamal. Tabiya, subhanallah. Manga kaka akn, giya bo a olan, miyaipos. Pira i miyawafat sii rktano, sii bo sa Manakab. Pira i miyawafat ko manga loks tano. Giyoto a manga loks tano na di iran di mandingandingan a ba siran bo kisapay sii sa giyangkaya bolan Ramadan. Ino? Inibgay kiran o Allah? Da, da takdir o Allah ka mindod siran sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sktano, khapakay a makatalingoma rktano giya bolan a Ramadan. Na pamakitong tano a manga ginawa tano. Ba pira-pira i manga taw a miyakatalingoma kiran so bolan a Ramadan, ogaid na mikokopay sa igan odi na makaiga sa igan odi na sa ospital a ma-admit a di makapnggalbk sa manga simba. Na pphakagoraok, pphakasgn. A ba ko bo khabgan sa ba rakn bo pagndod so kabagr, lawas akn. Kapnggalbk akn sa manga pipiya a galbk, ogaid na sktano, subhanallah. Subhanallah. Manga bbgr, mapiya kambobolawasan na Allahu Akbar. Di tano dn tatagoan sa arga giyangkaya bolan a Ramadan. Na so kasndit na sa oriyan. Subhanallah.